No dobrze, a ty jak sobie ze mną radziłaś, jak nie miałeś takiej wolny? Daj kotuś. O, dziękuję. Kotusiu, bo zabiorę zaraz ten rowerek i schowam go tam do rowerowni. A ty będziesz szydzić i płakać, że go nie ma. Muszę okazać, że jeszcze muszę iść na rowerek bilet. Może nigdzie wiesz, co chyba idzie? A mała nie ma biletu na rowerek. To zaraz pana zapyta. Dobra, nie posuwamy. Zaraz przyjdzie mama. Nie chodź teraz. No zaraz przyjdzie, jest w toalecie. Pytała się, czy chcesz iść. Teraz drzwi są zamknięte i mamy... O! Potrafi wszystko łapać, potrafi tak kombinować, że wszędzie znajdzie. Rozumie nawet, co się jakby obserwuje ludzi, że co oni między sobą robią, potrafi zrozumieć, co się dzieje. O! Chyba nie zdążą. Minutes. Okay.
Teraz pokażę.